Бұл өмірден әрқиылы ерімі. Ойымға әйтеуір үйірмінің. Жұдырыққа жерініп налымасаң, сыбағыңды сап берер мейірімі. Заның білер жаны бар кеудесінде. Қапа етсең қарамас көнбесіңе. Сүйген сайын бұл өмір сыйын берер. Бұйра еткен өз жолын жөндесуге. Жүргенменен жүздерің жайнап жаның. Әр ортаның көресің ойнақтарын. Тайтырмақш болғандар бақытыңды білмейді ау өмірдің ойнатқанын. Жаныңды жеп жалғандар жұмыңдайды. Қосылып ап қырсықтар қырындайды. Қанша шарбыр болсаң да шындық іздеп, бір құлатпай әділет бұрылмайды. Алысқанмен алысып, жұлысқанмен. Өзге бәрі сынықтан жұғысқанмен. Мәңгі мекен ап кетер дегі амалды. Өмір өткел. Парамен ұқысқанмен. Гүлсің сатып алды. Оқыған Эльмира Сәрсен.